Siku ya lelo nifuna kupunzisa utenga unina chapa mutu chakuti David akudya mkate ochokera pa gome loyera. David akudya mkate ochokera pa gome loyera. Utenga ni wabwino. Omwe bankala bali kumva utenga omwe tili kupunzisa ntawo ndi ntawi. Ukangoba pasa chabe chapa mutu chotere. Kwa iwo utenga bamaliza. Kwa iwo utenga baupwanya diponso waturukamo na Yesu mkati mwa utenga uyu diponso chipurumuso chabadzera kwa iwo basiriza. Kwa iwo omwe ankara alikumva utenga omwe tilalikira siku ndi siku kungoba pasa chapa mutu chabe iwo adya anyema diponso aturuka naye Yesu mkati mwa utenga omoyu diponso utenga washa. Nakamba kuti chapa mutu cha utenga wa siku ya lero chikamba kuti David akudya mkate ochokera pa gome loyera. Nifuna upunsa chani siku ya lero wana wa Mulungu. Tikawerenga buku ya Isaiah 28 verse yake ya 8 na 9. Mulungu alikufunsa kupyolera mwa mneneri Isaiah kuti ni ndani ine omwe nizapunzisa kuziba, ni ndani omwe nizapunzisa chilungamo. Popeza chilungamo chifuna muntu iye ali na kufuna kapena kufunisisa kuziba. Koma Mulungu apitiriza kulankula kuti oka awo achotsedwa pa bere la amayi wawo, oka awo alesedwa kuyamwa. Ndiye momwe Mulungu ali kusakira kuti abapunzise kuziba kapena chisinsi cha Mulungu. Boka awo wachotsedwa pa bere la amayi wawo, boka awo waletsedwa kuyamwa. Ndiwo omwe Mulungu ali kutsakira kuti abapunzise kuziba. Ndiponso apitirizabe kuti chenjerani pomwe muli kulalikira utenga uwu. Popeza kulibe muntu pazikora pansi angate kuchosa chilembedwe chili mu malemba mu buku lopatulika. Malemba amachotsana iwo oka, lemba pa lemba, lemba pa lemba, lamulo pa lamulo, lamulo pa lamulo, kuno pang'ono na uko pang'ono. Kutantauza kuti kuno ku Old Testament pang'ono na uko ku New Testament pang'ono diponso muzaturuka na Yesu mukati mwa malemba a. Malemba ati akuti David akudya mukate ochokera pa gome loyera. Tikaverenganso buku ya Luke 24 verse 44 and 45. Tidzapeza kuti Yesu atauka kwa kufa anakumana ndi ophunzira ache ndiponso anabauza kuti kumbukirani mawu omwe ninakuuzani ndikali ndi inu kuti cholembedwa mu buku la chilamulo, cholembedwa kwa aneneri, cholembedwa mu masalimo ndi zonse mu buku lopatulika. Aba bantu anali kulemba za ine. Kutantauza kuti buku lomwe tifuna kuverenga tsiku ya lero ichokera mu Leviticus 24 verse yake ya 5 kufika pa 9. Ndipo mwetipeza kuti David afika
ku tabanako, ndiponso apeza Ahimeleki na mupempha mkate. Ndiponso mkate unaliko nthawi yomweyi sumadiwabe na muntu wina aliyense, popeza ni mkate omwe ufakiwa pa gome loyera. Mkate ukafakiwa pa gome loyera, mkate ni wa Mulungu. Nifuna kuwerenga buku ya Leviticus 24 verse yake ya 5 kufika pa 9. Ndiponso tizaendera limodzi, popeza siku ya lero nifuna kuti niwerenge buku la Mchicheva. Buku la Mchicheva. Noti chizungu chizungu tiwaverengere nthawi ikafika. Kuyambira pa verse yake ya 5. Ndipo uzitenga ufa osalala ndi kupika timitanda 12, awiri amagawo 10 a efa afikane kamtanda kamodzi. Verse yake ya 6. Ndipo utuyike mzere uwiri tusanu ndi kamodzi, mzere umodzi pa gome loyera pamaso pa Yehova. Nuyike libano loona kumzere uli onse, kuti likale kumkate ngati chokumbutsa nsembe ya moto ya Yehova. Nthawi zonse tsiku la Sabata aukonze pamaso pa Yehova chifukwa cha ana a Israeli. Ndilo pangano lotsata. Ndipo ukale wa Aroni ndi ana ache audye pamalo popatulika, pakuti auyese opatulikitsa ochokera ku nsembe za moto za Yehova. Ndilo lemba losata. Chamene ndifuna tizive pa utenga omwe nachoka kuwerenga ni chakuti vana va Aroni ndi Aroni omwewo ndiye vaja mapristi omwe aloledwa kudya cha nsembe, kankale ndiye chija chofakiwa pa gome loyera. Wayi vana va Aroni ndi Aroni valoledwa kudya chotere? Ndiye vaja omwe amakonza chokudya ichi, popeza ni mapristi. Last time napunzisa ukamba kuti priest asha represent Yesu. Tikanda mbuku ya Hebrews chapter 7 kuyenda nayo panzapa muzapeza kuti Yesu ndiye priesti wa mapristi wonse. Ndiponso Yesu anakanka ofesi ya mapristi wa kudara. Yesu anaikanka na taichosa munjira kukamba kuti natenga utindo wanga popeza ine ndaza. Wai Yesu anachita zotere? Malemba akuti inu munali kufa, ndiponso munali kungoti uyo afa, uyo arowa chokoro, uyo afa, uyo atenga maro, uyo afa. Tsopano ndadza ine mwine wa ofesi, ninkala ndi moyo osata. Kutanthauza kuti kuchokera nthawi yomweyo kulibe mpristi omwe afunika kupezeka avala mkanjo akamba kuti ndine pristi. Ayi, icho ndi chinyengo choka. Rumba vana va Aroni ndi vololedwa kudya mkate omwe upezeka pagome loyera. Vana va Aroni ndi vololedwa ndi lamulo kudya mkate omwe uyikidwa kunkhala mkate ngati wa Mulungu pagome loyera. Lumba kumbukira ni chapamutu chikamba kuti David akudya mkate ochokera pagome loyera. David mpamvu wazichosa kuti kuti ukadye mkate ochokera pagome loyera, popeza lamulo likamba kuti
bana ba Aroni chabe ndiye bangadye mkate wotere. Nifuna tipeza chapa mutu chatu pamene chilili tizaverenga first Samuel oyamba Samuel oyamba chapter 21 verse yake ya 1 kufika pa 6. Lero tiverenga chichewa. Tifuna tiendere limodzi na chizungu tizavaverengerako vavizungwa. Chapa mutu chikamba kuti David wadya mkate wochokera pa gome loyera. Tenti nyamuke nayo kuchokera pa verse yake ya 1 ndiponso tifike pa 6. Ndipo David anafika kunobi kwa Ahimeleki wansembeyo. Ndipo Ahimeleki anadza kumana ndi David. Ali kunjenjemera na anena naye, mulinoka bwanji? Palibe muntu wina nanu? Uyu ni Ahimeleki ataona David abwera ali kutamana. Ahimeleki anayopa popeza David anali ndi mbiri yopa ya Goliathi. So Ahimeleki ataona David ali kudza, Ahimeleki anapita kukakumana ndi David na atamufunsa ali kunjenjemera kuti kodi mulinoka inu? Kulibe wina omwe muli naye? Verse yake yatu ikuti, nati David kwa Ahimeleki wansembeyo, mfumu inandilamulira nchito ninena nane asadziwe muntu aliyense kantu za nchito imene ndakutumira ndikukalamulira. Ndipo ndawapanga anyamatawo kumalo akuti, chifukwa chache tsono muli ndi chiyani? Mundipatse mdzanja langa mikate 5 kapena chilichonse muli nacho. Ndipo wansembeyo anayankha David nati, ndilibe mkate wachabe, koma ulipo mkate opatulika poka apo ngati anyamatawo anazitsunga kupewa akadzi. Ndipo David anayankha wansembeyo nati naye, zonadi tinafulatira akadzi monga masiku 3. Chichokere ine zotengera za anyamatawo zinali zopatulika, ungakale unali ulendo wachabe. Koposa kotani nanga zotengera zawo zikala zoyera lero. 6. Chomwecho wansembeyo anampatsa mkate opatulika, popeza panalibe mkate wina koma mkate woonekera mmene adauchotsa pamaso pa Yehova kuti akayike mkate wotentha tsiku lomwelo anachotsa winawo. David apasidwa mkate woyera. David apasidwa mkate woyera, mkate omwe ufunika kudyewa ndi bana ba Aroni, mkate omwe ufunika kudyedwa ndi mapristi, mkate omwe ufakiwa pa gome loyera la Mulungu. David aupatsidwa kuti audye mkate omweyo. Bana wa Mulungu, nifuna kupunza chani siku yale. Buku
Buku ya John chapter 5 verse yake ya 39, mukajumba soti mukaenda ku 44 mukaenda ku 46 muzayapeza malemba otere. Verse yake ya 39 ikuti mutsantulabe malemba na taona kuti moyo wotsata mwaupeza. Ayi, malemba ayo yalikulankhula za Yesu, kutandauza kuti malemba yachitira umboni za Yesu. Ndiponso Yesu apitirizabe kukamba kuti musaganize kuti ine ndizapita ukakunenedzani kwa Atate. Ayi, aliko wina iye omwe azakunenedzani inu, ndiye Mose. Popeza mukadakurupirira Mose, mutakadakurupirira ine. Popeza Mose anali kulemba za ine. Wow. Buku yomwe tiri kuwerenga siku ya lero inalembewa ndi Mose. But taonani Yesu atiuza kuti pomwe muli kuphunzitsa mtsogoleri mudzachoka munjira. Ayi, funsani Mose kuti Mose unali kulemba zani, azakuwuzani kuti ndali kulemba za Yesu. David ni ndani muutenga wotere uyu? David omwe akudya mukate wochokera pa gome loyera. David ni ndani? David ni ndani muutenga wotere? Bana wa Mulungu, nifuna tisakire tiwone kuti David ni ndani. Tiani tiwerenge buku ya Acts. Tiwerenge buku ya Acts chapter 13 verse yake ya 22. Tifuna tiwone kuti chomwe chiri kuchitika ndi chiyani. Verse yake ya 22, malemba akuti, and when he had removed him, he raised up unto them David to be their king, to whom also he gave testimony, and he said, I have found the son of Jesse, a man after mine own heart, which shall fulfill all my will. Fuso yanga ni yakuti David verani Mulungu mawe yomwe ali kulankula. Aya mawe yomwe ali kulankula Mulungu ayovya. Waina kamba zotere Mulungu achitira umboni kutantauza kuti namupeza mwana wa Jese. Iye mwana wapa mutima panga apa aza chita chifuniro changa chonse. Uyu mwana uyu azakwaniriza zonse zomwe Mulungu afuna kuti zichitike. Namupeza mwana wa Jese, David, mwana wapa mutima panga apa azakwaniza kugwira ntchito na kwanirisa zonse zapa mutima panga. David ni ndani? Wai Mulungu achitira umboni pali David munjira yotere kuti namupeza mwana wapa mutima panga? Ndiye David uyu omwe achoka kudya mukate woyera, mukate omwe uchokera pa gome loyera la Mulungu. David wadya mukate. David mukate suna mpaye. David akali ndi moyo after kudya mukate wotere. Mukate omwe suloledwa kudya muntu wina aliyense, koma David wadya. Tiyesayesa
ndiposa kufunsa Mulungu. Isaiah 28 tachoka kukamba kapena kuwerenga malemba yomwe yanena kuti kuno pang'ono uko pang'ono. Tawerenga buku ya Acts New Testament Church, ntchito za maapostolo. Paulo akamba kuti Mulungu achitira umboni kuti nampeza mwana wa Jese David, mwana wa pamtima pangapa, iye omwe azachita chifuniro chonse chomwe ndiri kufuna kuti achite, iye omwe azakwaniriza zintchito zanga zonse. Funzo yanga ni yakuti David ni ndani? Mubuku lotere David ni ndani? Paulo aya mawu yomwe uli kukamba kuti Mulungu achitira umboni kuti nampeza mwana wa Jese, mwana wa pamtima panga David, izangala mfumu ya Israeli, ndiponso azachita chifuniro changa. Paulo mawu ayachosa kuti yotere. Mupunziza kundisitimanga doctrine na vesi imozi ayi. Paulo mawu yachosa kuti yotera ya 1 Samuel chapter 13 verse yake ya 14. Tione Paulo kwa menachosa mawu otera ya verse yake ya 14 ikuti, but now thy kingdom shall not continue. The Lord has sought him a man after his own heart, and the Lord has commanded him to be captain over his people, because thou hast not kept that which the Lord commanded thee. Oh, Paulo mawa yachosa kotere uku kukamba kuti Mulungu apeza mwana wa pamtima pake, iye omwe azachita choona cha Mulungu, iye omwe azakwanirisa chifuniro cha Mulungu. Ndi Samuel, 1 Samuel chapter 13 verse 14. Ndiyako omwe kunachosa mawu Paulo akamba kuti Mulungu achitira umboni kuti nampeza mwana wa Jese. Romba funso yanga ni yakuti David umboni wakulisa paliwe. Taona wachoka kudia mkate omwe ufakidwa pagome loyera la Mulungu, ndiponso sunafe. Pija Mulungu achitira umboni au za Samuel kuti Saulo atyola lamulo langa, ndiponso ufumu wa Saulo suzapitiriza ayi, popeza nampeza mwana wa Jese, mwana uja omwe ndalalikira siku linapitailo, munyamata oziba kuliza zeze, mwana wa Jese David. David ni ndani? Tiberenge buku ya Mateo chapter 3 verse yake ya 17. Mulungu muchitira umboni kuti nampeza mwana wa pamtima panga. Aya mawu futi ninayapeza muli Mateo chapter 3 verse yake ya 17. Mulungu anali kuuza ndani? Ndifunza question ya kuti David ni ndani? Kapena ibuku ingati yanke? Eka ibuku ingati yanke? Mateo chapter 3 verse yake ya 17. Verse yake ya 17 ikuti, and lo, a voice from heaven saying, this is my beloved son, in whom I am well pleased. Mukumbuka ilili ulinaseruka hapa
kumukira nutenga umwenda nalikira wiki yapita hiyo kuti pali chechi na padauni afu anyamata ali papiri kumbi inabafika ndiponso inabavalira kumbija mukati mwa kumbi munachoka mawu okamba kuti mumveni uyu mwana popeza ndiye mwana omwe anikondweresa ine eka. Bana wa Mulungu, David ni ndani? Aya mawu yauziwa kuli Yesu, aya mawu yauziwa kuli David. Funzo yanga ni yakuti David ni ndani? Iya averenga mchizungu sense wachicheva tiverengere mchicheva bhuku la menero la Mateo chapter 3 verse yake ya 17. Kani iverenge mchicheva verse yake ya 17 ikuti ndipo onani mau akuchokera kumyamba akuti uyu ndiye mwana wanga okondedwa, mwa iye ndikondwera. Mau yomwe aya ndiye uzi wa David kuti nampeza mwana wa pamutima panga, mwana wa Jese, iye omwe azachita chifuniro changa ine nakwanirisa chifuniro changa chonse. David ni priest. David ni priest. No two ways about it. David ni Yesu. Pali benjira ziviri hai. David ni Yesu. David ndiye uja odzeza chipulumutso ku wantu wake, atenga mkate oyera naperekera anyamata wache. David aimeleke akamba kuti mkate omwe wa Sara si uja wachabe wakuti udie wana muntu wina aliyense. Mkate wa Sara ni mkate oyopya kwambiri, ni uja omwe ufakidwa pagome loyela la Mulungu. David akutuo moyo mkate ndiye omwe nifuna kudya. David wadya mkate. Yesu akuti nampeza mwana wa Jese. David mwana wa pamutima panga, mwana oyera, mwana omaza chita chifuniro changa na kwanirisa zonse. Bana wa Mulungu, mkate nditupira Yesu Kristo. Mukaona David ndi mutunzi wa Yesu Kristo. So ukaona David ali mutunzi wa Yesu Kristo, ngankale kulibelemba inalemba kuti David ni priest afunika kudya mkate otere. David ngati Mulungu achitira umboni kuti nampeza mwana wa Jese, mwana wa pamutima panga, David automatically becomes Christ in shadows, Christ in types. Yes. So ponkala Christ in the shadows, he becomes the priest in the shadows, and therefore he is worth it. Kulibe chinga muchinge kutenga mkate na kudya. That's why aimeleka nali kunjenjema anaona kuti afika mwine wa maro. Mwine wa maro ni David. Ngankale kulibe malemba yole mbedwa kuti David ni priest, amuona afika. Aimeleka amba kunjenjema mfumu koti mulinoka inu ni chani mubwera mulimoka. David akuti natumidwa na mfumu Saulo, ndiponso anipasa assignment. Assignment ni yakuti kulibe alifunika kuziva ndineneka, ndiponso nakonza anyama atakunja. Kasi David atava kupedwa kuli Saulo. David nangaingati ninjira yotere
chipeni chomwe uli kufuna watatenga mkate ni chachani. Kazi ukaona David anampeni umanja ka ukafunza Ezekiel akuuza kuda mupeni izu mpeni chapa ni mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu ni mpeni iyo mpeni wonora ukunawo uchuba gankale kakamono uyu mpeni ucheka aya mawu yacheka si mawu yosoberesa so David atenga mpeni ni mawu a Mulungu. David atenga mkate ni tupi la Yesu. John chapter 6 mukaiberenga mupeza Yesu agamba kuti makoro wanu wanadya mana kuchokera kumwamba koma mkate woyera wadza. Inu nomwe mukudya tupiranga mwadya mkate wabwino popeza mkankala ndi moyo wosata. Kanzi tupi la Yesu ukalinyema ukalidya moyo wosata wankara uli kubyalidwa mkati mwa mtima wako. Ndiye uja ndine tupi la Yesu lumwe anatenga David au zaimere kuti nipase mkati wa menoni. Sinifuna mkati wa chabeta, nifuna mkati wa pagome roera. Kasi David akamba with that authority, knowing that I am Christ in shadows. Give me that bread. The Bible says shoe bread. Nipase mkate wote. Aimere kachosa mkate napasa David ni Yesu Kristu muchitunzi. Ndiye mwine watupi. Ukaona David agwira mkate agwira tupi lake mumanja mwake. Kodi suziwa kuti mkate utaripresent tupi la Yesu. Kodi suziwa kuti David ataripresent tupi la Yesu. Kodi suziwa kuti David akagwira chipeni agwira mawu a Mulungu. John chapter 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. David full equipped, alina chipeni, alina mkate, alina tupi lake. Ukaona agwira mkate kumanja so agwira tupi lake akamba uta I am Christ in shadows. Oma azadi ya mkate usaza fandi njara ankala ndi moyo wosata. Mkate si uyenda ulibe mawu. Kanzi mawu na heve ni tupi la Yesu. Ndiye Mulungu omweyo Jona ati unikira kamba zote. Taona chipeni ni mawu a Mulungu. David tenga sweti kuti unkale mtunzi wa bwino pomwe azaza iye mwine watupi. Achitira umboni na mpeza mwana wa Jese, mwana iye omwe azachita chifuniro changa chonse. David wadya mkate ochokera pa gome royera. David gome royera silimu yofya popeza ndiye Kristu ali mu mapinda. Ndiye Kristu mu mashadows. Ndiye Kristu mu chitunzi. Bana wa Mulungu, sakirani mukate. Uli mukati mumanja ya David. Sakirani mukate. David omwe anatenga kuchokera kule Ahimeleki. Ahimeleki nipase mkate uyu. Popeza kumbukira kuti wana wa Aroni wanalimo mu ofesi. Wene Ariaza wanalimo mu ofesi. Ni bambiri mapristi wanapita mu ofesi koma wanali kufa. Ndaza ine mwine wa ofesi nipase mkate wapa gome royera. Ahimeleki alikunje. Ahimeleki unjenje machani ndiwe prisitiwe. Ndiwe omwe uyendera kudya mkate otenta uyo. Why upasa David Ahimeleki azakuza ni wakuru. Ukaniwona ni njenjema nikamisana nao ni wakuru. Ahimeleki anjenjema ataona David alikubwera aliyeka. Fuso yanga ni yakuti kukachisi komwe muli kupita inu mwe mukumva utenga omwe nilalikira.
kodi mukudya mkate uja omwe David anatenga wochokera pa gome loyera kupelekera anyamata wake? Kodi ndiye mkate omwe mukudya? Oro kuti kapena mukudya mkate wina wache omwe sumvezeseka komwe uchokera? Dithupi la Yesu Kristu tau yopishana na mitunzi inasira, koma tichosabe Yesu mumalemba opatulikaya ndiponso ndikumufaka padera kuti wina aliyense anyemeko. Ingati nilalikira utenga otere, ziwani kuti ndikupasani mukate oyera, mukate omwe wachokera pa gome la Mulungu, gome loyera. Ingati makutu anu akumva utenga otere, ziwani kuti mukudya mkate omwe David achosa pa gome loyera. Uyu mukate si wachabe, uyu mukate ni mukate oyopya kwambiri, popeza uyu mukate upasa moyo osata. Mwapempera zaka zambiri, mwaenda kuchechi zaka zambiri, funso yanga ni yakuti kodi mulikudya mkate wochokera pa gome loyera? Pa gome loyera apa sipafakiwa ndalama ai. Pa gome loyera sipafakiwa gari moto ai. Pa gome loyera palibe mukazi ai. Pa gome loyera pa sipafakiwa wana. Pa gome loyera palibe matenda. Pa gome loyera sipafakiwa china chilichonse, pafakiwa chabe mukate oyera. Noti mukate wa chabe chabe, nagamba kuti mukate oyera. Ukaenda kuchechu ukamvera receive yoka mwafaka kali moto pa gome la Mulungu, gome loyera. Ukaenda kuchechu ukamvera receive your marriage mwafaka nkani za ukwati pa gome la Mulungu, pa gome loyera. Ukaenda kuchechu ukamvera this year is your year mwafaka makwebo pa gome la Mulungu, pa gome loyera. Utenga wayo ni woyopya tabani kukachisi yotere. Sakirani David akupaseni ute mkate omwe uchokera pa gome loyera, gome la Mungu. Ndiye omwe utenga omwe nili kupasani pano, ni utenga omwe uchokera pa gome la Mulungu, gome loyera. Mulungu akuchitirani bwino pomwe muli kumva utengawo, utenga wa bwino. Yesu ndiye utenga omwe urobesa ufumu wa kumwamba, ndiye chakudya cha bwino, ndiye mkate wa bwino. Noti mana yomwe munadya, popeza mana unali mutunzi wa Yesu Kristo. Ningoti shalom, shalom.